Bismillahirrahmanirrahim. Palangki 13 Juni 2022 patang sinayan malamake arinan sadang hujan-hujan rinai langang taraso nagariko. Dalam hanyang ilham tibo dalam sunyi bana mendatang untung hidayah dari Allah penyiram batin nan masih kuntang. Iyo juo pitualamu ilang tua dek musikin ilang rono dek penyakit. Danga laratok badan latuo sayang patah lidata masin roman layu tubuh larangki. Alah kajadi hukum sunatullah cadia betuka bagak basalin tua balega gadang baganti. Ketek barensui ke pemuda indak taraso berjalan musim, kini latuo mahadang mati. Kok dikana masodek mudo sangke rimbun tampuk bagatah. Barajo diati basutan di mato bapang kapangkalangan bakitabullah. Tak ada buki nan tenggi, tak ada lurah nan dalam. Tak dapat dek kapai, kepulang tetap disinggahi. Kacak langan bak langan, kacak bati bak bati pulo, lanteh segaloangan raso sesuai sarawarang sadonyo. Pantang galeh dia gorang asa periuk leta jarang, kok indak kajadi nasi jadi karak bacu bojo. De acok tepancang dinandata gali tepijak di tanah manang. Tibola sombong ongeh jo ponga salah jo bana tak babilang. Ulu dia wak mato dia wak cancang jo pakuk wak ketua wak lupo dicakak kebabaleh iduik lah nyato umpamoroda. Astaghfirullah. Kini lah baru diriku sadar iyolah tuo badan kironyo. Kola bapak, kola bamama, ado nanggae nyimbaukan. Diukuku je tanago atau sumange jo pakai darah. Kudare lailang dayo tak ado penyakit di badan bertambah-tambah. Walau berbagai mode penyakit badan sebatang diampainyo. Kok mati ambo tak takut, nama rusuh ada dua perkara. Pertama apa nan kadibawa, kedua nan kaditinggalkan apa pula. Santano mati sedang bak kini amal kurang dosa lah banyak, lah jaleh timbangan barek ke kiri api neraka katampe awak. Tu nan kadibawa. Takana kata-kata orang bijak, harimau kok mati tinggal balangnya, gajah kok mati meninggalkan gadiang. Malanglah badan nan berdosa kok mati meninggalkan busuk johariang. Tu nan ketinggal. Mati ayam matilah tungau indak bawari peninggalan. Usahakan jaso nan kadisabui orang, upek je sumpah rang lafatkan. Salai daun tak bertanam seincek bijo tak nan tumbuh. Hati kare nan berturuikan lah bangkeh mangko mengaluh. Dulu orang tua ada mengecek, kini lah baru tekanannya. 3 perkara mesti dibuat naknyo salamek badananku. Manyo jini nan 3. Pertama nan kadibuat. Nan pertama nan kabusuk, nan kedua nan kalapuk, nan ketiga nan kantu isuk. Iku bana nan balangga. Iyo laino diri nanko. Orang muda nan kagadang. Sawo aye mandikanlah diri, tagaklah seperti alif, duduklah seperti waw. Kok siang disapo de alang. Kok malam disapo dek musang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.